Saib kev lam tso tus no yog phooj ywg Kim Vaj nkawd tus tuaj sab Thaj Leej tuaj na. Yuav muab tso nrau nrog rau Paj Eej Yaj tus no tuaj sab ntawm Xis Phua no Tsoom Pem tuaj na. Kub no yog kub nyuam nyuj me tab sis paub kub kawg nkaus thiab na. Kuj yog tuaj thawj kiag ntawm Tshav Nas Xais ntawm no thiab. Saib seb nrau cas rau peb saib na. Nrau xwb xwb li hnub no. Paj Eej Yaj tus no los nrau no tsis tau swb ib zaug li thiab, nrau kiag tes thiab na. Heev ib yam li ob tug no. Nplees pes plaws xwb thiab no na. Cas pob tw nkaus xwb. Nqe kiag me me ntxiv thiab no na. Tab sis lawv pob tw dhau lawm. Peb cov neeg coob dhau lawm no. Txhob nrug nrug lawm, yog nrug lawm paub kub kawg thiab na. Heev kawg nkaus li ob tug no. Coob dhau lawm. Rau kiag ntxiv thiab ntag, rau me me ntxiv thiab. Peb cov neeg no coob dhau ces. Nrau heev kawg kiag li, khib khaub zeeg los mus no na. Txhob nrug na, nrug lawm kub zoo kawg thiab na ob tug no. Tus liab no los yeej kheev tuaj nrau lub tshav no tsis tau swb li thiab na. Ho tus Paj Eej Yaj tus no los yeej nyob hauv ze ze hauv tshav no thiab ces yeej tsis tau ntshai leej twg tus li thiab. Thiaj li txiav txim siab muab tus no nrau peb saib na. Txhob nrug nrug lawm. Sib txhom khov tiag tiag ob tug no. Heev tiag tiag ua rau li, rov qab los nrau dua thiab, rov qab los thiab, rov qab los thiab. Qab nrau dua thiab. Nkag nav los dua thiab na. Ncaim dab lawm xiam thaj xwb na. Pais tsis ua cas lwm zaus mam nrau dua na.